Karino nangna khalise nungsibo fagiro nangna nungsiningba matamda nungsiba kainaningba matamdana kainarasi haiba kaisu laitana khanba imanabina saukini warakini makhoina nungaikiroi haiduna aigi nungsibabu thawa sabidaba nangnabu nungainabu lairagadi haiduna karisu haidabani hoi kaisubudi oide nangi nafamda aidi aina hairisu taroi khangi nang hojikti aina nangonda yelise yelaktraba matamda tumina laitraba matamdadi nang nungaitaba phorapusai